An seo cuiridh mi dreach ùr air feòil mairt phronn le còmhdach cruaspach criomagach càiseach. Cha b' urrainn a bhith na b' fheàrr. An toiseach tha mi a' fraidhigeadh 500 grama feòla ann am beagan ola ann am pana teth. Nuair a tha e air a dhèidh-dhathadh, cuiridh mi air ais air an truinnsear e. Tha seo a' tarraing a-mach blas na feòla. Drudhag ola a bharrachd agus fraidhigidh mi aon uinnean agus dà churran air an gearradh beag. Fàgaidh iad 5 mionaidean gus am bi iad bog. Tillidh mi an fheòil dhan phana agus na lùib, thèid dà spàin mhòr flùr plèan, dà spàin mhòr sabhs Worcester, salann agus piobar. Leth-liotair sùgh feòil mairt na cheann agus leigidh mi leis bruich air a shocair son leth-uair. Nise am mullach criomagach, tha mi a' suathadh còmhla 150 grama flùr plèan agus 90 grama ìm fuar air a ghearradh beag, gus am bi e coltach ri criomagan arain. Aig an ìre-sa, cuiridh mi ann 30 grama coirce bhrochain, 40 grama càise cheddar air a bhleith agus salann agus piobar. Nise thig a h-uile dad còmhla. Tha mi a' dòrtadh na feòla ann an soitheach pie agus a' sgaoileadh a' chriomagan air uachdar, ga fhàsgadh an siud 's an seo le mo làimh. Fàgaidh sin cnapan math cruaspach ann. Cha toir ach leth-uair anns an àmhainn gaoithe aig 180 Celsius. Saoil a-nis an dèan sibh fhèin e tuilleadh san t-seann dòigh.